Бузныг, ацы сахатмӕ немӕ кӕй стут, уый тыххӕй. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ абоны хъӕлдзӕг программӕ. Ацы къуыри Хӕххон аграрон паддзахадон университет бӕрӕг кодта йӕ 100 азы юбилей. Ӕнӕмӕнг, уый ахуыргӕнӕндоны куысты хъомысджын къӕпхӕн у. Кадджын мадзӕлтты тыххӕй нӕ телепрограммӕ бӕстонӕй дзырдта, фӕлӕ ма сӕм абон здӕхӕм. Ӕрмӕст иу чысыл ӕндӕрхуызонӕй. Нӕ абоны уазджытӕ сты, аграрон университеты ном дӕрдтыл чи айхъуысын кодта ӕмӕ кӕны, уыдон, ансамбль «Хохаджы» артисттӕ. Ӕрбахуыдтам, йӕ цардуалдзӕджы азты ацы аивадон къорды чи арвыста, уыдон, Теблойты Мурат ӕмӕ Хуыдиаты Мураты, стӕй ансамблы ӕвзонгдӕр артистты Цоколаты Мадинӕ ӕмӕ Кокуаты Артуры. Ой, зӕрхорз, ӕгайтма нӕм сӕмбӕлдыстут. Куыд фӕзӕгъынц, иугӕр кафджытӕ бады мӕ размӕ, уӕд уал Теблойты Мурат нын бахатыр кӕнӕд, фӕлӕ уал мӕнӕ фӕсивӕдӕй райдайдзыстӕм. Цы ныхасаг нӕм и Муратимӕ, уый гыццыл фӕстӕдӕр бавналдзыстӕм уымӕ. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ абон сценӕйыл цӕхӕртӕ чи калы ӕмӕ тӕмӕнтӕ чи калы, уыдонӕй уал райдайӕм ӕмӕ уал фӕрсын, уӕ гӕпп куыд у? Цӕмӕй бӕрӕг у? Алцӕмӕй дӕр. Кафӕм, нӕ не гъдау ӕвдисӕм кафты мидӕг. Артур, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы ды ахуыр нал кӕныс университеты, фӕлӕ дзы баззадтӕ кафгӕ. О, ӕз ахуыр нӕ кӕнын уым, фӕлӕ кафгӕ кӕнын ныры онг абоны бонмӕ. Мӕ куыд рауад уыцы хабар, ничи дӕ дзы расырдта? Ничи мӕ расырдта. Ӕвӕццӕгӕн, ӕгӕр хорз кафыс. Мӕ бон афтӕ дӕр зӕгъын нӕу, фӕлӕ. Мадина, ды та? Ӕз кафгӕ нал кӕнын. Нал кӕныс? Нал кӕнын кафгӕ. Фӕлӕ куы кафыдтӕ, уӕд дӕхӕдӕг ма мад дӕр уыдтӕ, афтӕмӕй уӕддӕр ма кафыдтӕ. О, кафыдтӕн. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, ирон хӕдзарӕй, дам, хъуамӕ мӕнӕ чызг чындзы куы ацӕуы, зӕгъгӕ, уӕд ӕй нал фӕуадзынц кафын, ма аивадимӕ куы кусын. Ӕмӕ мӕн уагътой, скафыдтӕн. Гыццыл сывӕллон-иу хӕдзары ныууагътон, мӕ афтӕ кафыдтӕн. Мӕ дӕхӕдӕг кафынмӕ ацыдтӕн. Кӕддӕр иу кафӕгимӕ интервью фыстон, ӕмӕ мын афтӕ ме бафарстон, зӕгъын, цӕуыл, зӕгъын, фӕхъуыды кӕныс мӕнӕ сценӕмӕ рахизыны тӕккӕ размӕ. Мӕ мын афтӕ загъта, цӕмӕй, дам, дзы раздӕр чи кафыд уыцы ансамблы, уыдоны кад дӕлӕмӕ ма руадзон. Ӕз раст ӕндӕр, ӕндӕр цӕуылдӕрты хъуыды кодтон. Афтӕ мӕм каст, ӕмӕ кафӕг фыццаджыдӕр фӕхъуыды кӕны, цӕмӕй йӕ курдиат, йӕ аивад, йӕ уӕнгты змӕлдӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕна. Фӕлӕ ахӕм дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ нӕ кастӕн. Сымах та цы хъуыды кӕнут? Цӕуыл фӕхъуыды кӕнут, мӕнӕ сценӕмӕ ӕртӕккӕ ракъахдзӕф кӕндзынӕ, зӕгъгӕ? Артур. Ну, раст загъта, интервью кӕмӕй иста, уый раст загъта, цӕмӕй мах раст чи кафыди, уыдоны кад дӕлдӕрмӕ бындӕр ма руадзӕм, ансамблы ном уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр куыд исӕм, уыйауыл фӕхъуыды кӕнӕм мах, куы рахизӕм сценӕмӕ, уӕд. Мӕ уын бирӕ бӕстӕты бантысти, нӕ куыд ӕй зонын, афтӕ. О, фӕсарӕнты дӕр вӕййӕм. Дӕхӕдӕг дӕр дзы атезгъо кодтай фӕсарӕнты, нӕ? Уыдтӕн, о. Мадинӕ? О, ӕз дӕр уыдтӕн фӕсарӕнты. Фӕсарӕнты мы куы ацыдыстӕм, уӕд фыццаджыдӕр мах ӕвдыстам нӕ культурӕ, нӕ цы гъдӕуттӕ ис ирон адӕммӕ. Афтид кафджытӕ не вдыстам, фӕлӕ ирон адӕммӕ цы кад, цы кад ис, цы баззад, уыдон дӕр-иу равдыстам. Сымах, ӕвӕццӕгӕн, дзырдтат кафты взагӕй, ӕмӕ уый бамбӕрстой? Бамбӕрстой. Цӕмӕй бӕрӕг уыди? Куы сыстадысты. Сыстадысты. Кӕдӕр ма иу скодтой. Сыстадысты ӕмӕ лӕугӕ ӕмдзӕгъд кодтой ӕмӕ. Кӕс-ма, Мадинӕ, Артур, раздӕр дзы чи кафыд, уый нал фӕлӕууыд ӕмӕ уый дӕр йӕ ныхас ӕппарӕнтӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн. Дӕ хорзӕхӕй, Мурат, ӕрхъуыды ма кӕ, ды дӕр дӕ куы ма дзы кафыдтӕ ансамблы уыцы бонтӕ. Цы зӕрдӕимӕ ӕрбацыдтӕ ӕмӕ цы зӕрдӕимӕ ныууагътай? Фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, уӕд уыдысты Джоргуыбайы бонтӕ, ӕрмӕ дӕр мӕ хъуыды кӕнын стыр кадджын бонтӕ ирон адӕммӕ. Мӕ ацы къорд куыд иу бинонтӕ, афтӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты мӕ уыцы бӕрӕгбон афтӕ рӕсугъдӕй ӕвдыстой, куы Хуыцаумӕ куывтой. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ дзы уӕдерынмӕ афтӕ иу бинонты цард фӕкодтам, ӕз дӕр семӕ. Фӕсарӕнтӕм куы ацыдыстӕм, уӕддӕр-иу ӕгъдаумӕ кӕд-иу ӕвдыстам. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ райдыдтай кафтыл ахуыр кӕнын ӕви уым сахуыр дӕ? Ну, мӕ размӕ Беслӕны кафыдтӕн. Уже гыццыл цыдӕртӕ зыдтон, афтӕ Фӕлӕ фӕндыд дӕ къӕпхӕн фӕуӕлдӕр кӕнын, нӕ? Ацы къорд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ дзы куыддӕр. Афтӕ баззадтӕн. Афтӕмӕй бирӕ къордты кусы нырма Ирыстоны, фӕлӕ равзӕрстай хохаг, зӕгъгӕ, уыцы ансамбль. Бузныг. Мӕн афтӕ иугӕр рацыдыстӕм сымахимӕ ныхас кӕнгӕ, уӕд ӕрбахӕццӕ стӕм Теблойты Муратмӕ дӕр, уӕ хистӕрмӕ. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цардуалдзӕг, куыд загътон, рдӕбон афтӕмӕй снывонд кодта ацы ансамблӕн. Мурат, зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, сценӕйӕ залмӕ кӕсын ӕнцондӕр у ӕви залӕй сценӕмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, залӕй сценӕмӕ. Кусын дзы нӕ хъӕуы, нӕ? Лӕг йын сценӕйы куы кӕсай, уӕд зынгӕ дӕр дзы уыйбӕрц ницы фӕкӕны. Фӕлӕ куыддӕр тыхсы. Ды мын загътай, куыд мӕнӕ хуымӕтӕг адӕймаг чи ӕрбацыд, цавӕрдӕр ансамблы курдиатмӕ бакӕсынмӕ, ахӕм цӕстӕй кӕсгӕ мын дӕ дзуапп ацӕттӕ кодтай. Фӕлӕ дӕ ӕз куыд кафӕг, афтӕ фӕрсын. Ну, кафджытӕ ерын мӕ рӕстӕджы ӕз дыккаг фӕлтӕрмӕ хауын. Дыккагмӕ. Ӕмӕ куы бацыдтӕн уырдӕм, уӕд мӕ размӕ чи уыд, уыдон бӕрзонд систой уыцы хъуыддаг. Мӕ уыцы къордмӕ бахауын лӕгӕн Конкурсы уыдис? Уыдис. Иу бынатмӕ цалӕй? Ну, алкӕй бон нӕ уыдис. Кӕс-ма, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дипломаты хуызы. Ну, фӕлӕ махӕн сӕйрагдӕр фыццаг ахуыры хабар уыдис. Аз кафта. Зӕрдӕ ӕлхӕнын ӕмӕ зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Фӕлӕ тыхджын къорд уыдис, ууыл дзырдтӕ нӕй. Стӕй бацу мӕ уым ахуыр кӕн, цӕттӕ-иу бацыд. Чи бацыд, уый уже цӕттӕ кафӕг уыдис, ансамблтӕ дӕр-иу бацыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Аланӕй дӕр, Хуссар Ирыстон Симдӕй дӕр бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕрбацыди. Мӕ ансамбль уже ӕрмӕстдӕр сӕ ахуыр кӕн. Кафын сӕ ахуыр нӕ хъӕуы, фӕлӕ схемӕ куыд зӕгъын, уыдон. Ӕмӕ тыхджын уыдысты. Мурат, мӕ фарст гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ залӕй сценӕмӕ кӕсын дын ӕнцондӕр у, зӕгъгӕ, загътай. О, фӕлӕ дзы цы уыныс сценӕйыл, уымӕй разӕй баззайыс ӕви нӕ? Баззайын. Баззайыс? Баззайын. Цӕмӕн дӕм ахӕм хъуыды рцыди, цӕмӕн афтӕ фидар? Аивады стынг уарзын. Цыфӕнды ирон кафт дӕр, иннӕ дӕр, фӕлӕ хохагмӕ куы фӕкӕсын, мӕнӕн мӕ фӕстӕ чи у, уый мын уӕддӕр ӕхсызгондӕр вӕййы. Разы сӕ дӕ, ома, тынг, тынг разы, тынг, тынг. Чи кафы, уыдонӕй. О, мӕнӕ еры фӕсивӕд чи Уый сын хъуамӕ уа разӕнгардгӕнӕн ныхас, уымӕн ӕмӕ арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ иуӕй-иу хистӕр, зӕгъӕм, исты сфӕлдыстадон къордӕй чи ацӕуы, уый афтӕ фӕзӕгъы, цӕй мӕнӕ мах куы ацыдыстӕм, уӕд ма дзы хер чи, зӕгъгӕ. Уый раст нӕу. Цӕмӕн нӕу раст? Цы сын зӕгъис, ахӕм ныхас чи кӕны? Уымӕн уынӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ сын и. Сӕхиуыл кусынц? Кусынц, кусынц, фӕлӕ кусынц. Ӕвӕццӕгӕн, уый аивадон разамонӕджы ӕххуысӕй ӕмӕ нӕ зынаргъ уазджытӕ ацы ран хъуамӕ нӕ куыст иучысыл фӕуромӕм ӕмӕ уын уӕ разамонӕгмӕ байхъусӕм, исӕм цыдӕр зӕгъинӕгтӕ ӕмӕ курӕг дӕн нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын ӕй фенын кӕной. Табуафси. Мын ӕй фендзыстӕм. Ансамблы нысан уыди фӕсивӕды хъомыл кӕнын ирон культурӕмӕ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Аграрон университеты фыццаг ректор Дзанайты Георгий мын афтӕ дзырдта: Мӕн фӕнды, цӕмӕй ам цы фӕсивӕд ис, уыдон канд наукӕ ӕмӕ аграрон зонындзинӕдтӕ ма ахуыр кӕной, фӕлӕ ма уой ӕмхиц культурӕмӕ дӕр. 35 азы дӕргъы ӕз кусын, цӕмӕй ансамблы архайой, кафой, хорз чи ахуыр кӕны, ахӕм фӕсивӕд, ӕмӕ сӕхи дӕр афтӕ фӕнды. Не сфӕлдыстад нын чи уарзы, уыдон канд аграрон университетӕй не сты, фӕлӕ ма медицинон академийӕ, паддзахадон университетӕй ӕмӕ иннӕ рӕттӕй, суанг ма фӕсарӕнтӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ къорды нысан у нӕ алфамблай аивадуарзджыты ӕрбамбырд кӕнын. Ӕмӕ нын уайгӕ дӕр кӕны. Ацы университет дарддӕр дӕр хъуамӕ рӕза. Ӕмӕ йыл кӕд абон 100 азы сыххӕст, уӕд уадз ӕмӕ йӕ 200 азы дӕр сбӕрӕг кӕна. Иу чысыл йӕхи хъӕлӕсӕй нӕ дзырдта, уымӕн ӕмӕ нӕм иронау кӕм раныхас кодта, уыцы скъуыддзаг нӕй, фӕлӕ цы загъта, уымӕ байхъуыстат уӕ аивадон разамонӕг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр ӕнтыстытӕ, цӕмӕй ансамблы къухы ӕмӕ артисты къухы ӕфта, уый тыххӕй аивадон разамонӕг хъуамӕ уа цавӕр удыхъӕды хицау? Стъол мын афтӕ чи сцӕва, ахӕм ӕви фӕлмӕн ныхасӕй ис? Ну, фӕлмӕн ныхасӕн вӕййы, фӕлӕ стъол дӕр хъӕуы. Марах ма хъӕуы уыцы стъол ӕрцӕвын? Ну, фӕхъӕуы. Фӕхъӕуы? О. Уӕхӕдӕг ма кӕй сӕттут, уый дӕр хорз у. Ӕз кафджытӕм куы рбацыдтӕн, уӕд къорды мидӕг уыдысты гъдӕуттӕ. Уыцы гъдӕуттӕ нын разамонӕг амыдта. Ӕмӕ сӕ мах дӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссӕм уыцы гъдӕуттӕ. Уый зӕгъы ӕрыгон фӕлтӕр, фӕнды мӕ сымахмӕ дӕр байхъусын, ныртӕккӕ дзы чи нал кусы, уыдон. Уӕ рӕстӕджы аивадон разамонӕг цавӕр уыдис? Махӕн нӕ разамонджытӕ... Кӕй дзы баййӕфтай, Мурат, чи дзы уыди уӕд? Куы рбацыдтӕн, уӕд Козаты Славик. Уыдис цӕттӕ, чи зыдта йӕ куыст ахӕм, уӕзгӕ дӕр ӕй кодта, йӕхӕдӕг раздӕр кафгӕ кодта. Симды дӕр кафти Хуссар, ам дӕр, Алан дӕр акуыста. Ме куыст зыдта хорз. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загътат, цӕмӕй къорд афтӕ йӕ хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх цӕуой. Институты махӕн нӕ ректорӕй зӕгъӕм, уый йӕ хъус тынг дардта аивадмӕ. Уарзгӕ дӕр ӕй кодта, ӕххуыс дӕр нын кодта, ӕмӕ уый тынг разӕнгард кӕны махмӕ. Гъер-иу чи бардыл цӕттӕ адӕм уыдысты, ӕмӕ ӕнцон кусӕн уыди. Афтӕ ахуыр кӕн дӕ хъуыд, дӕ къух афтӕ нӕ айста, уый афтӕ цӕттӕ уыд, ӕрмӕст ын амон куыд ахизын хъӕуы уыдӕттӕ. Нӕуи цӕттӕмӕ хорз цыди куыст иууылдӕр. Хицауӕй бирӕ цӕуы. О, Мурат, уый мӕнӕ ансамбль йӕхӕдӕг кӕм куыста, уыцы ранӕй зӕгъын. Фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, сфӕлдыстадон адӕймагӕн тынг ахсджиаг у йӕ бинонты ххуыс дӕр. Уымӕй уӕ амонд фӕцис ӕви искӕмӕй уӕ Искӕй уӕ нӕ уагътой, миййаг? Уыдис ахӕм хабӕрттӕ? Ну, мӕнӕн Арф ныхъхъуыды кодтой нӕ уазджытӕ. Уымӕн ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, кафаг лӕг, дам, хӕдзар нӕ дары, зӕгъгӕ. Уый баззади афтӕ ирон адӕммӕ иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл ӕндӕр цӕстӕй фӕкӕсынц. Фӕнды алкӕцы ныййарӕг. Хъазӕн ныхас у. О, цӕмӕй йӕ кӕстӕр исты рацӕуа. Мӕнӕн мӕ бон зӕгъын у, херын мӕнӕ мӕ рӕстӕджы чи уыди, уыдон кафт куы ныууагътой, уӕд сӕхи рахастой царды. Херын мӕнӕ зӕгъӕм, Дзгойты Томӕ сырх дипломыл фӕци, 20 азы куыста мӕнӕ президенты аппараты уым. Ныр фӕстӕмӕ базион кусы, профессортӕ чи ахӕмтӕ ис дзы, ахуыргонд адӕм, амалхъом адӕм, уыцы махмӕ чи кафыд, уыдонӕй. Махӕн сӕйрагдӕр уыди ахуыр. Фӕлӕ кафгӕ дӕр арӕхстысты. О, Мурат, дӕ ныхасмӕ ма дын бафтаудзынӕн. Цы дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн мӕнӕ ӕрыгон фӕлтӕрӕй, уымӕй уый гыццыл фӕбӕлвырд кодтай, фӕлӕ мӕ уӕддӕр ма цы бафӕрсын фӕнды. Зӕгъӕм, афтӕ вӕййы ӕмӕ кафӕг цӕрӕнбонтӕм нӕ баззайы сфӕлдыстадон къорды. Кӕддӕр цӕуы уыцы афон ӕмӕ фӕхъӕуы сценӕ ныууадзын. Бирӕ ма уын ӕмдзӕгъд кӕнӕнт бирӕ бӕстӕты, фӕлӕ куы рцӕуа уыцы бон, уӕд та цы куыст кӕнинаг стут? Уыцы фӕндагыл ма ӕви ӕндӕр цыдӕртӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр фӕндагыл кафыны хорз у кафын, фӕлӕ цӕрын дарддӕр дӕр хъӕуы ма ӕндӕр хъуыддӕгтӕ хъӕуы лӕджы кӕнын, цӕмӕй йӕ фӕстӕ йӕ сывӕллӕттӕн ма цард дзӕбӕх уа, ахуыр кӕнын, ахуыры фӕндагыл ӕй хъӕуы кусын, ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ уыцы ӕнусон раст ма рауайа, кафаг лӕг хӕдзар нӕ амайы, нӕ дары. Федтай, Мурат, ӕз ӕй нӕ загътон. Мадинӕ, цы хъуыды кӕныс ды та уый тыххӕй? Ой, сылгоймаг Дыууӕ сывӕллонимӕ Ермак куыд акафдзынӕ? Бирӕ кафдзынӕ? Дӕ хӕс сыххӕст кодтай, нӕ? Мӕ хӕс сыххӕст кодтон. Артур, фӕсмон нӕ кӕныс, кӕй фӕуагътай дӕ кафын дӕсныйады? Нӕ, нӕ фӕсмон кӕнын. Цард афтӕ йӕхи равдыста, хъуыди йӕ ныууадзын. Нал дӕ вдӕлы, нӕ? Нал мӕ вдӕлди. Иу Хъуыддаг ма мӕм, иу фарст ма мӕ бакӕнын фӕнды мӕнӕ хистӕр фӕлтӕры. Цавӕр ныстуантӕ уӕ бон уаид зӕгъын, абон чи кафы, уыцы фӕндагыл чи ӕрлӕууыд ӕмӕ йӕхицӕн чи снывонд кодта, уыцы фӕндаг уыцы ӕрыгон фӕлтӕрӕн? Ерманы хохаг къорд. Кӕуыл дзурӕм, и хатт дӕр ма йӕ зӕгъын, уый ахӕм къорд нӕма ӕрмӕст ӕндӕр кафтыл дӕхи ныффидар кӕн ӕмӕ дӕ цард уым араз. Уый рӕстӕгмӕ у. 45 азы, стӕй фӕдӕ мӕ дарддӕр. Фӕлӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уд бахсиды, чи дзы фӕкафы, уымӕн. Уӕдӕ цавӕрдӕр хорз миниуджытӕ хъуамӕ райса. Уыдон куы нӕ райса, уӕд ӕрмӕстдӕр йе уӕнгтӕ фӕтылдта. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Уый ӕрмӕст кафт нӕ, фӕлӕ хъомылад райсы лӕг уыцы кафты руаджы. Уымӕн мӕ бирӕ адӕмты лӕг уыны, бирӕ къордтимӕ бамбӕлы мӕ иуӕй-иу райсдзынӕ, иннӕмӕ ӕндӕр хорздзинад. Мӕ лӕгӕн йӕ хъӕзныгдӕр кӕны йӕ цы у йӕ алфӕмбылай, уый у, йӕ миддуне у. Мӕ бирӕ пайда дӕтты, тынг пайда уыцы кафт. Мын афтӕ кӕстӕртӕ кӕй дзурынц, уый хынджылӕг кӕнынц, кафаг лӕппу мын. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ныртӕккӕ нӕ равдыст куы фӕуадзӕм, цыма загъд кӕндзынӕ, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ мӕнӕ ранымадтон ӕз, йе цард чи сарӕзта дзӕбӕх, ахӕмтӕ. Фӕлӕ ерын ӕз уже пенси исын, 38 азӕй фӕуӕлӕмӕ дӕн. Фӕлӕ уӕддӕр кӕимӕты кафтӕн, уыдон та мӕм бахаудысты ӕмӕ иу фольклорон ансамбль нӕм ис къорд Хъуыбады. Махӕн нӕхи фӕирхӕфсӕм. Зӕрӕдтӕ. Зӕронд ма ма дзур. Цавӕр зӕрӕдтӕ? Азтӕ сӕхион исынц. Кафгӕ чи кӕны, уый зӕронд никуы вӕййы. Бузныг уын, бузныг уын нӕ абоны уазджытӕн зӕгъын уын стыр бузныг. Ирон адӕмы хсӕн хъазӕн ныхасӕн баззадис искӕмӕн афтӕ зӕгъын, уӕ хохӕгтӕ стут, зӕгъгӕ, ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ уый зӕгъы, 100 азы ма уӕ хохӕгтӕй куыд зоной нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, е уый. Бузныг уын, абон ардӕм кӕй ӕрбахӕццӕ стут, уый тыххӕй. Фӕлӕ ӕз ӕй зонын, сымах стут аивады кусджытӕ ӕмӕ афтид къухӕй не рбацыдыстут. Уӕ лӕвар цӕттӕ, уынӕм сӕ, цӕттӕ сты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ныртӕккӕ ансамбль «Хохаг» йӕ хуыздӕр кафджыты равдиса. Табуафси уӕдӕ, кӕсӕм ансамбль «Хохаджы» кафтмӕ.